prosesi pemotongan daging yang dikomandoi Bapak RT dan para penggawa-penggawanya. Pak Bambang ini. Yang sana itu tentara dari Jepang. Nippon Pen, ya Pak. Nippon Pen. Serta Bapak Ibu-ibu. Pak Edi. Warga bahu-bahu meneliti, ada yang masih belum selesai. Satu lagi nih kelihatannya. Oh, Pak Sam dengan pisau yang tajam. Banyak jasa. Pedangnya kok warisan ninja pedangnya. Ini yang pencari dana andalan. Tapi kok kamerane kok orang yakin kan ini misalnya. Loh, nanti yang penting masih di YouTube. Orang ini.